makosana pomwetu nzika zochuluka za dziko la Malawi zili desperate ku dziko la South Africa. Zina mwa izo ndekutino zili m'makampu after ndekuti pofuna safety kuthawato kwa nzika za dziko la South Africa zimene zikuti maforeigners onse kapena nzika za maiko ena zichoketo ku dziko la South Africa pozera ma demonstrations amene nzika zimene zimachita mosogozedwa ndi magulu ngati March komanso achina Operation Dudula ndi zina zotero. Titha kusimikiza kunena zoti nthambi ya immigration yabwerano poyera kuzafotokoza za data ya anthu amenetu akuchoka tsiku ndi tsiku kuchoka ku dziko la Malawi kumapita ku dziko la South Africa. Akutito pali mkwanyanya wa Malawi ochuluka amene akupita ku dziko la South Africa ndeka kumagwiritsa ntchito mabasi ena mwina amagwiritsa ntchito ndege. Mano mwachizipikire ndoti ochuluka akugwiritsa ntchito basi zimenezi kumapitatu ku dziko la South Africa. Ndefunso nkumati kodi ku dziko la South Africa nzika zochuluka motero zikuchita chani kumeneko tizinena kuti akachita business kapena kuti nomwina sakukatenga ku nthawi angopita kumabwerera nthawi yochepa kapena nkhani yake ndi omwe yokasakasaka nsipo biriwira wanonanga potengera ndi mene situation ilili nkhani zake zikuyenda motani ayi ndithu makosana potengera ndi amene amayankhulira nthambi ya immigration. Mkulu amene amadziwika ndi dzina loti Pascal Zulu akunena zona kuti pa tsiku limodzi Malawi ti oposera 600 akumapita ku dziko la South Africa. Ngakhale zonena kuti kulitu zipolowe kumeneko Amalawi akupitabe kumeneko. Ndi mkulu amene Pascal Zulu anapitiriza kufotokoza kunena zona kuti kaletu situation ili motero kuti anthu ochuluka akupita ku dziko la South Africa. Ndi zodandaulitsa kwambiri potengeranso kuti boma padakale panopa ndoti likalikali kusakasakaro ma resources kupanga mobilize funding kuti nzika zimene zili desperate ku dziko la South Africa zitheto kubwerera kumuzi pasanafiketo pa 30 June chaka chimene cha 2026. Paja magazi amenewa eni nthaka amenewa amene akuchita zionesero zimenezi akumanena zona kuti pa 30 June nzika ina iliyonse yobwera kuchokera ku dziko lina lake akuyeneka zona kuti pa tsiku limeneli asadzapezeke kumeneko azibwerera kwawo. Ndi mene nkhani zake zikumayendera. Ndi Zulu akuti zimene ndi zodandaulitsa kwambiri. Ndi makosana tikatsata bwino posachedwa patitha kunena zoti pa 9 June chaka chimene cha 2026 pajato a Justin Saidi omwe ndi a Secretary to the President Cabinet makalandiratu nzika zochoka ku dziko la South Africa nzika za dziko la Malawi paja makazilandira ku Kamuzu Stadium nzika zokwana 150. kumene kuchako ndi kumene a Justin Saidi amazafotokoza kunena zona kuti boma la Malawi ndikutino likufunisisa litapeza ndalama yokwana 1 billion Malawi kwacha kuti asamusire nzika zimene zaphinjika ku dziko la South Africa. Ndi mkulu amene Pascal Zulu amazafotokoza kunena zona kuti pozindikira zona kuti nzika za dziko la Malawi zili ndi ufulu oyendato kumapita kunja. Mano ndi mene situation ilili pa ground ku dziko la South Africa anthu amene akuchepesa kupita kumeneko kufunato kupewa kuti boma lisanonge ndalama zambiri komanso safety ya anthu amene ndi zimene anayankhula Pascal Zulu. Of course tikatenga situation imene ili pa ground zikuoneka kuti zinthu zathinadi ndithudi paja titha kusimikiza kuti ambiri athawiranso m'makampu ngati imene taonera ku Durban nzikatu zochuluka zathawira pa Sherwood Hall pamene no malocation umene makhala kumeneko akumanatu ndi nkhanza zosiyanasiyana. Plasinso anthu sagwira ntchito chani zambiri zikuchitika. Tate ntingona kumene situation ilili pamenepo nakono tipiteni nkhani wakhumile nodoti laphayana welapho zibana sinawana wako indazoyidla lapha kufanele kunamatenda amakhulu namhlanje mangathiwa kunethi imvula bazokwazi ukuthi beprocess seduze nomgwaqo yo awukala ulapho kuna seduze chabwino taona pamenepo mene zikukhalira zikuna kuti zinthu sizili bwino palito chimpwirikiti cha anthu osati masewera. Potengerano ndi recent data akunena zona kuti anthu amene ali pamenepa alipoto anthu oposera 4000. Komano chinthu chodandaulitsa kwambiri ndi chonena kuti anthu amene wawa akhale ali ochuluka chonchi ma toilet amene akugwiritsa ntchito pamenepo ndokwana 10 okha basi. Ndi titha kuona zona ndi pamenepa nekukhoza ndi ukhondo chani ndi zovuta kwambiri kuti zingapangire comply ndi mene situation ilili pamenepo. Zomwenso zili ndi kuthekera kuti zitha kupangisa kuti anthu ena ake adwale matenda pamenepo chifukwa cha chimpwirikiti chimene chili pamenepa. Ndi paja tikatsata bwino a Justin Saidi mukunena kwawo pamene ankalandira nzika zokwana 150 zija mazafotokoza kunena zona kuti anthu amene afunikira kuti asamusidwe kumeneko ndi 3000 nawo chiwerengero chimene chafika padakali panopa ndi 4000 zimene zikuthandiza zoti anthu akupitirira kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana malocation amenemo zomweno zikwapangisa kuti angothawira pamenepa penanso amachita kutulidwa ndi apolisi kumeneko powateteza
kuti angaphedwe kapenanso kupangidwa chipongwe china chake imene nkhani zake zikuyendera nawo data ndimene andinso anthu ochuluka akupitanso kumeneko tsiku ndi tsiku ndefunso nkumati chiwapangisa kuti apite kumeneko ndi chani ayendetho makosana nkhani zake ndiyoti ndi maopportunities ku Malawi penanso ndochepa kwambiri chifukwa anakhaza kuti maopportunities analipo okwanira ndikuti ambiri bwezi amungothamanga ku Malawi kumweko kusiyana ndikuti azitenganso riski yomapita kuzikumene South Africa ndimene situation ili pa ground. Of course potengera ndi mkulu uja amene amadziwika zona kuti Michael Kayasa amene masogolera bungwe lija limene limadziwika zona kuti CHRR amazakamba nkhani yake yomwe kuti vuto limene likupangisa kuti anthu azipanga floko kumapita kuzikumene South Africa ndi ma opportunities ku Malawi ndochepa. Nawo tikatsata bwinobwino nali TV ya boma makamaka pa zimene anayankhula amene Justin Saidi amazakamba zonena kuti iwo ngati boma njira imene akonza kuti athe kuthandiza nzika zimene zikuchoka kuzikumene South Africa komanso a Malawi ena makamaka achinyamata ndi ena otero amene azoti ayika ndalama kubungwe lija limene limadziwika zonena kuti madefo kumene kalekale ankalitchula kuti nefi akuna zoti ndalama zimene zozo ayika ma constituency onse ku Malawi ma constituency opita 200 chakuti kumene koko ndekuti anthu azikatenga ndalama kumeneko ndalama zimene zonse zaulere akatenga ndekuti akuyena kuthamanga ngati ma business yani azimenya ulimi ndi zina zotero akamalisa pamenepo ndekuti akuyena kubweza ndalama zimenezo kuti enanso azakhale mwayi ozabwereka ndimene anayankhulira Justin Saidi powalimbikitsa magazi amene anabwera kuchoka kuzikumene South Africa. Ndebe tikapita ku funso lija imene timanena zona kuti anthu amenewa amapita kukapanga ma business tomwena angupita kukaoda katundu wina wake then kumabwerera pano potengera ndi chiwerengo cha anthu amenewa ndochuluka kwambiri fosi ena amapita kukapanga business kumabwerera pano ena amwena ndekuti ndokasaka ma opportunities komanso tikatsata bwinobwino makamaka ku immigration ya ku Malawi thambiza kumeneko kumazazatu anthu ochuluka kwambiri since pameneno kunayambika anakhuzana ndi xenophobia kuzikumene South Africa ndefunso nkumati anthu ochuluka choncho amwachokera kuti nkutheka kuti anthu amenewa ena mwina angopeza ma opportunities kuti akapita ku Malawi ndi kumeneno akamapita kumakakonza ma passport yawo ndi zina zotero then mwinanso anthu amenewa ndi amenenso akamabwerera kumapita ku dziko South Africa amene chiwerengo chake ndati chochuluka kutengera ndimene yankhulankhula ameneyi Pascal Zulu. Of course ndikuti magayi amenewa amene akamapita ngati otino mwina anali kuzikumene South Africa and then angopita after ndikuti apanga fix ma passport yawo nkutheka zona kuti akuziwa masamu ake kuponda akafikatu kuzikumene South Africa. Of course ndi gambo potengera ndimene ndete imeneyi apereka magazi amene apafete choncho china chake chitha kuzachitika makamaka ndimene amachita magazi amene magazi amene ndikuti ndoyipa mitima kwambiri ambiri timadziwa bwino mmene nkhani zake zimakhalira afunatu kuchosa moyo wa munthu alibe nazo ntchito ndi mmene nkhani zake zikuyendera ndebe mwina kunakakhala bwino kuti nomwina ena anakadikira makamaka ataonera situation imene zakhalire after ndikuti date imene paja boma amazafotokoza kuti nazona kuti pasanafike pa 30 June azaonesesa zona kuti amene ali willing kuti azipita ku Malawi anthu amenewo ndikuti abwerera ndimene mayankhulira pano potenga ndimene mayankhulira amene Pascal Zulu zimene zito ndi zimene zimapangisa zona ma authorities imenaso ziganiza otherwise tikatsata bwinobwino amene zinakhalira magayi aku Ghana paja tapita kwawo kumeneko mazanena zona kuti akuluakulu kumeneko akuganiza zoyikato malamulo okhwima kwambiri kuti anthu asamangoyenda chisawa makamaka kumapita kuzikumene South Africa zikawathina kumeneko aziona kuti azipanga modani ndimene ankayankhulira anthu amenewo ndi nkutheka ndimene situation yokhalira pamenepa mwina aboma atha kumaza kaso ndi malingaliro ngati amewa pano potengera ndi maufulu kuti anthu atha kuyenda nkhani zake ndi zimenezo kuti anthu atha kuyenda potani ndi maufulu amene nkhani zake zimayendera nkhani zokhuza ndi malamulo tikatsata bwinobwino mmene zimakhala kuzikumene South Africa zikuoneka zona kuti kumakhala division kumeneko paja pali magulu amene kuti achina machi ndi anzawo mosokozedwa ndi achina Ngisi Mchuno achina Phakeo Takati achina Jacinta Zuma akumanena zoti nzika zobwera zipita kwawo ndiso otometa mteti anapereka nawo kumeneko kuli magulu enatu amene akuoneka kuti sakugwirizana ndi chiganizo chimenecho choti ma foreigners awazika azipita kwawo pasanafike pa date imene nawo soto amachita ma demonstrations kumeneko tatentione zimene amayankhula komanso kuchita magazi amene akena kurepereni nkhani Today we're trying to save our jobs. Are you local? We are locals. And how are you losing your job? We are losing our jobs because when they are taking the foreigners away, that's the foreigners who are giving us jobs. Yes. So we won't have jobs. Are you in the clothing factories here? Yes, we are in the clothing factories. So I say that again. Are you saying that when they remove the foreigners, as the government is saying, you are going to be without a job? Yes, we won't have jobs. Why is that? Most of the foreigners are merchanists. Right. We don't have local merchanists.
chabwino taona komanso tamva amene ayankhulira amene onawonso akupanga ma demonstrations amene akuonesa solidarity kuti ali mbali imodzi ino foreigners safuna ma foreigners azipita. Tithaso kumva narrative ya mmodzi mwa ma participant ma demonstrations amene akufotokoza akunazo kuti foreigners amene oni ma merchandise sakuyenera kunyamuka kumapita kumaiko kwawo chifukwa choti amenewo amaperekatu mwayi wa ntchito pamene enawa akunenazo kuti ma foreigners akutenga ntchito zawo. Ndeka anthu agwire ziti pamenepa anewezi kumanoponera ndi imene chilungamo chilili pa ground zinthu ndese zili bwino patheba panaipa even imene apolisi anakwira anafikatu polusa kwambiri tate ndinguna ukafuta jaka pamene kamaonesa nkulu wina kakuwazika after ndoti boma litamutapa kumeneko ndikupeza mwayi wophulukatu kumeneko. Chabwino taona amene zakhalira pamenepo zikuonesa kuti mkulu amene kuwazika kumeneko ndi kuti no nkhani yake ndi ya documentation alibeto pepala lomwe ayenera kukhala kuzikumana na South Africa ndaja omangobwera kumeneko ali ndi passport chabe paja inanso amapita kumeneko ndoti alibe even passport zomweno ndi zovuta kwambiri makamaka kumana ndi issue yake yofunikira thandizo. Ayi mmenemo nkhani zake ni mmene zikuyendera nkhani yakulu ndiona kuti amene tili kuzikumana na South Africa ati nzathu enoke zamaonekera tendetho tithandizane anga rescue nzathu amenewo kaya ndi kuti no anga inform ma authorities kuti athe kupanga intervene. Let's keep brothers watching amene tikudikira ma authorities kuti apange repatriate anthu amene ali willing kuti apite ku Malawi osalawo azaziona kuti zikazafika nthawiyo azathamanga motani. Ndimene nkhani zake zikuyendera nkuthekatu makosana mwene maganizo mankhani amene ngati maganizo alipo fotokozani comment section komati amapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.